Merhabalar, ben Miray Akay. Kuruluş Osman dizisinde Altıçak Hatun canlandırıyorum. Şimdi dizimizle alakalı küçük bir sohbet edeceğiz. Sete ilk geldiğinizde nasıl bir ortamla karşılaştınız? Biraz set ortamınızdan bahseder misiniz? Ya 4 sezondur buradaymışız gibi hissettirdiler sağ olsunlar. Çok yoğun da bir iş olduğu için biz bayağı böyle 4 sezondur buradaymışız gibi hissettik. Sıcak bir yer burası. Tabii ki çok zor şartlar altında çekiyoruz ama bu zorluğun içinde gerçekten çok sıcakkanlılık olduğu için de bir şekilde o zorluk aşılıyor yani. O yüzden çok böyle bir zorlanma gibi bir sorunla karşılaşmadık yani. Sizin gözünüzden Altıçak Hatun karakteri nasıl biri? Ya sert gözüken ama içi çok pamuk olan bir karakter olduğunu düşünüyorum ben. Kendini çok göstermek istemeyen, duvarları olan bir karakter Altıçak Hatun. Ama biraz böyle Aktemur'a karşı aslında hem göstermek istemese de yine de gözleriyle, bakışlarıyla böyle küçük o pamukçukluğunu göstermeye çalışıyor bence. Sette en iyi anlaştığınız kişiler var mı? Varsa kimler? Ya dediğim gibi böyle 4 sezondur buradaymışız gibi hissettirildiğimiz için ya herkese çok samimiyiz. Herkes de bize çok samimi sağ olsunlar. O yüzden böyle kişi veremeyeceğim ama tabii ki yani hani Aktemur'la, Baran'la daha fazla sahnem olduğu için, annem babamla daha fazla sahnem olduğu için onlarla daha samimiyim tabii ki. Temur ve Altıçak çifti süreci nasıl devam ettirecek sence? Bir öngörün var mı? Yani tabii ki daha biz de tamamen bilmiyoruz ne olacağını. Bakalım senaryoda ne yazılacak, ne yazacaklar bilmiyoruz ama ya ben yani Altıçak'la Aktemur aşkının büyüyeceğini ama bir engeller çıkıp da gerçekten engeller çözeceklerini düşünüyorum yani. Zaten şu anda da aynı şekilde engeller çözüyoruz. Ama bir atışma var aramızda. Ama şimdi Altıçak da çok asi bir karakter, Aktemur da çok delikanlı bir karakter. Bunların böyle birbirlerine açılmaları birazcık bir şey olması lazım yani. O ne olacak onu çok merak ediyoruz biz de gerçekten Aktemur'la biz de merak ediyoruz yani. Kuruluş ailesine ve bizi destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Her çarşamba Kuruluş Osman ATV'de. Hoşça kalın.